she omuntu kurunga Zekaria Zekaria ase egitabu kiaye ngochitore korigeria agotebanga amaroro yogoshemeria ekenyamurira agotenga Visions of Hope igo encherende naki agoteba ekero korigeria egitabu kiaye kigima nigago chikukwanira amangana kero kinde ebibe abaisiraeli babeire bakora soma tukamange nakigosige kogera akari kubakwanira iga ninki ekenyasa atagete abaisiraeli bamanye kuruashe umubani oye okorokunga Zekaria tutaraja lesson ye nigo tuabeire to kwanira amangana manene kuruashe ababani ababake nyuma y'abantu bo manene kwirana kurunje ya Babylon asibarenga asoboswa Zekaria akaraga ebibe goshe akaraga ebintu abaishe goshe abatata babo ababyara babo babeire bagokora asoma tukamayega elinde baganyara kwa bakwebuye susuru igo monene nigarengange kingima kubabira na kubairania nakige kugera shile suniyeri tukoria rago tebanga maroro yogo semeria oyo Zekaria tosabango yasawo ito twako bakire ntwakagere tinga ntwegicinga kichi olinda singenje yobuyana mabera aho watwanchire twegeliri ngana lya obuno ligeti asobuguma weito ashirietria isomo bolia amen. Igitabu gya Zekaria ishatu na kiye gitabu ekebunge kenene itukulia lero ishatu ekebungu gikomi igego tebanga ashiri itukulia kero yomoino namuchike omwamatoye aikaranse inshe ya amakono na masabibu mugambingo chanda ashuri ngumanya goshinoro nsomere Zekaria ishatu ikomi na korolire goko na koligerelia Zekaria ishatu ege ikomi ekero abaisiraeli bakolire bibe nigo bakwewege susuro nechinga kibono na ichikire bwena yete komenya na inde asobwa amatobo ya amono monene nyashabo korengana nechira anyarire ko bagakoba asama tukayetira umwancho motegereri na bari motorigeti online igotu abeire tugokwanira engane ikuru kwanga ogonchoreria kwa abana ba Isiraeli ekero bagonchoreria nigo bagotebigwanga gwikabanyare ko bakwabirwa bataonchorereti gwikabairwe ense yoboswa ose ase omunwo bwa matukaya igotogotebanga ense yobosomba chinyashi igare chinsemo chia Europa yagati she amangana ligire Latino igago tebanga dum spero enchira yana go tebanga korengana bunanko yana nimbwato go semeria enchinende akaronda atie ko yana nalio ntatwaro go semeria korengana bunamenyete as long as I breathe bunambwato momoyo ningere go twaro go semeria igenchinende ogo semeria go kora asire karonta bwati omoyo amangana aya nigo akubika amangana Zekaria awochia samanto monene asubwingi kigima ange emia kemeronge bere nyuma yokuira na kurwa ashe oboswa goshense eria ya Babylon yobosomba abanta babakanyara ko bakoichanirwa bakondokirwa elinde bakanyara ko bakoligereria nga naki nyashaye goshe nare ashigati y'abantu baye alingane lirikaba kongera kigima bagawikere kero kende bakubwanga nyashawo yo ngayibona nyashawo yo tokale ukwanira kale iganganyire kuru ashe egati y'abantu baye na liringana bakale kwebolya elieta elia Zekaria gochana asengo tebingankiri minetie tigangende yema shemo mbaka enshemo ya studio B omuralia ngigolera abu Yunis Mugambi nyale ko bakago tusomera ekebunge kyo oyo minto Yunis Mugambi na chira sore somange kebunge kyo she oboyikerano asili tukelio kero yo moino narangilio yo mwawache waikaranse komo yesaye mesabibu na emeko yaye nabo omonene bwemeganda atebire yamono yo minto Mugambi ayina amangana yogo shemeria amangana ya oyoko yarwa no muzombo nyasha okurunga Zekaria nekero gotenga siri tukoliria abantu bo monene na baikaranse yani nchirende umaite abamate mbale kero kende kero tuikaranse tamo okoiranga nigo tobwenete kuigwanana kolende onye gotegeto umuntu kumanyite bujya kero kende kero tukwira nankaria no muhamate ekero chinyorori chiko tonya kwaye no roche buna mutaigwanane igenchire ende amangana nare agokwanira agotebanga ashe egati y'abantu balia babwenete koligererwa kigima na abamate lakini abamate abaso goteigwana na kwabo ashe amangana bunagenda yete kokolekana otebirengo moyali oye aso bwegera rukingima litukelio omwamate nanyare ko bakawe karansha no omwamate oye elinde banyare ko bakoererania inshe yamako ninki agotebera goshi amangana aya oko no gosemeria aya na amangana
amangana yogo semeria akurugocha ase abantu baye korengana nubuya nubwikera nubwaye enchirindinga igo abamatenane bachigotokoro igo goikaransa ngo chikobo igo ninkia goteba neira akuria sabantu baye na gotebanga ogosemeria bika gotokinga abantu ambache bairane gocha kumirana omanyete ekeroshi bire ense yabande tukagire kwirana shino lakini umana gotebigunga no chosi mekenda yame uguno gotanga igoni na ntarairana nkyo gontebeli ndagera no gotebanga ogosemeria wika gutuki ashe abantu banyashaye buna korengana kubika Zakaria elietali yaye ngincho yaye nelinga omonene ni gakwinyura ekero aguchaka emiromo yaye yobonchoreria gose yoborandia ashe emetinyemeke Hagai nere konyoro chakire emiremo yaye asaga yeyemo ekebunge getangani onyore buna korengana tu asoma liria nigo amangana aguchira omusombo nyasaye Hagai komoboria nga naki abantu mwagania komenya chinyomba chingiye iga mogotige nyomba ya nyasaye kere litumbe amangana tuegere chumeria konende chume Zekaria nere ngochare na ujumbe agotebanga asomotienyi ogatano na gatatu tigangwira ni kebungo tu asome chumeria igogia atebanga ashe omwako kabere bwoko gamba kumuroti Dario amotienyo gatano na kemo gosotano na limo omotienyo gatano na limo etarikie goseri tukoli tangani asama tukabwango iga igotwale gotebanga 1 June yomwako kabere bwoko gamba wa kingiraria gose omuroti Dario eli ngana lyo monene likamujira Hagai na kumotebia omobani Hagai agenda Zerubabel olio lenge mosinto Shealtiel na omugavana bwense ya Yuda na boigo na Yoshua mosinto Zadak oyo lenge omukwani omonene lakini ekero tukwina na Zakaria eyameke bunge kemego tebanga asomotienyi ogatano na gatatu bwo mwako kabiri igono gatebanga naki emetienyi nebere yaerete nyuma lingana eliyo monene ligochera Hagai elinde Zakaria akabwatya eliyo lingana liyo monene ligachera Zakaria mosinto Oberak komotebia oyo lenge mosinto Ido omobani likomotebia igo ninkiego te ana mangana amarora mange agochigochera igo tigangwirane naende ngabere nkwirane maga shinine naende omoskoyo Hagai ni gakugamba agocha koreto obobani obo emyaka 20 ekero barure ense yoboswa igo ngaya Abaisiraeli bale mono igo bale ense yabo nyuma yokorusibwa Babylon asibaire tugoswa abande bagakwerororo abantu bakera pi lakini bagatigara bake abo abatigari kenyamulero bakarukwa nga the remnant mbali baranga abatigari bakaira naka elinde bagacha bagatebanga omonene ndoche gwatubwirire mbuya mono sana lakini rende obolemo obo tigatobagane bakabagana amagemu abantu bagatira na bakamana gotebanga bono ogaga no kwane kiro umuntu akamana gotebanga muntu musacha buri tingo cha komenya enyomba engali itumbe na inche kinkale nshengiye gagituiranire seito atebanga tiganda ari agachira abantu bakiagachira chinyomba elinde nyomba yo monene gatigara kire gebocho yogete kire litumbe ego tuwe gotora kero kendo nyamagare ngekonyoransire kuria amakundi elinde omuntu omusomba bwo manena agatumwa uko baboria ine ego mwansire kwe agachira na wete ningya elinde enyomba yo manene kere litombe echumeye Zekaria ngoro kiware amaroro ashe chingaki chiaye na ashe balia bamenyete chingaki chiaye na komokorera omonene but the prophet called those who lived in his time to serve the Lord now aliko batebinga chingaki mbono talinga mambia nga chingaki ngweka chire yaya aliko bateinga chingaki cho komokorera nyasaye mbono igo asenshemenene yegetabu gya Zakaria ndigo agokwaniranga na kiabantu bago chikumusasi manyashaye na komokorera bono tali mambia tali gono tali chinsha nkego chigo changa ngachita ekemeronge benga chita ekaishano yaya igago tebanga mbono amangana nale yokole mya Zakaria yeyamo ekerongo kwalibaga Zakaria yamo ekebungu kyegatatu omongena tima yatiko sinkwanyora elindo nsomene ekero tugwira na shigetabu ekige Zakaria yamo tara ndege bungu gya gatatu mungena gakona kuligereria Zakaria yeye megoteba buna natikire ko gotebya nga somutinyi ogatano na gatatu wo mutinyi okabere bwo kugamba kwaye omuruoti Dario lingana lyo monene likamunchira Zakaria mosinto Oberakia no mosinto Ido oyolenge omubani likomotebya omonene ogechiriwe nabaisho
tingangote byo oyo minto mugambi chakirango eyeme yeke bungu ya kabere ne kya gatatu elinde to chakile so nyomararia ngigolere ko ranche nambe yo elinde to gende eyemo ashemo ayabono yo minto mugambi so mango iberege gotebanga omonene nigo ageche tugumono nekisokoro kyaino asa yo tebya abantu aya naro omonene bw'emiganda agoteba ingiranire inche omonene bw'emiganda na inche nimbairanire nabo omonene bw'emiganda agoteba mbuyamono kegima ashiringana lyo monene twanyorire igagoteba taringa nimbairanire ryoka igagotebia abantu ngana ki bono aya naro monene agoteba igagoteba nga ingiranire elindo na inche nimbairanire aina magana manene kegima togosoma selection yeri tukulia lero timaiti kusirunya roche a selection yao buna togendete eyemo ashemo ko yerigiriria amagana nara bwa manene kegima omosomba bwa manene akwaneire ko bwa mono buna akubeka lingana lyo monene kolengana buna likomochera asare ekero oyo minto somire kebunge kyo buya igagoteba nga omonene ni igagoteba iga ingiranire na inchenkole gentoki mbairanire iko enchirende egente gitangani na abantu akoburi ngiranire na eno mana watenga na inche mbairanire iko no korokinga ki iko nyashaye konyororura ashegati yabo abantu mbale nyashaye konyoro batigire abantu mbale nyashaye atigire noye bale moyo abantu mbale nyashaye atigire mangana atima ina kindanya beke buya lakini abantu mbale batigirwe na nyashaye ebintu bagokora kero kinde bairanga nyashaye nari gati yabo banyanga nyashaye garwita soboshi bwabo kare nakiye ko geragote abono wikamungiranire elinde na inche nyale ko bankwina na kurugaria ashe na chiete ngirane gocha ashoboshi bwino yanaro omonene bw'emiganda agoteba omonene ogoteba mangana aya no yo bw'emiganda inki goshe agoteba kerondigireti amarika aya iga kare goteba mangana akubwati na sabiro kwa bera igongale gosoma mbya mwana se bali mwandikire mesh igongale gosoma o konyoranga mumbu atiti asoko irana kurwa shinse ya Babylon ashena gotebye nse yobo swa omogoko igo ichire ne ashichinkoro chi abantu bali twate babakoro kwa bagitigari kolende ngano yana bakero mwera ni ngintongere go nga anxiety enchirende abantu ngo twara baromo omogoko giti egere ngintongere yo kolekana abantu yani omogoko ichiramba kubaka ashike gushi ingayete ngona na bekire byakini elinde kwira no go barete ndo anxiety elinde bakabara kubolinga kerokende asiga atuira na ntole sefu gose ntobwa tobolendi voice ine aso mugondo yoito gosa sinsi yeito ababisa baitolinde baracha elinde bache gutuchanda nyashaye nigo anyarire ko bagakoba are God forgiven their past and faithfulness in the ki ababisha baito nyashaye iga babiri ogo tegena kwabo kolyo ogokoro elinde kerokinde anyare ko bagakogende agotwa igesusuro gose sama tukago chigocha abantu bomonene negeshago kyomonene na kikego chikoba ashe amarora ya Zakaria niga kororo mu malaika bomonene ogo cha kolera gose gosaba ashingencho yegesako Bayuda igaguchaka no kuburia ashike bunge kyonga how long akuburia ngo ikaliriri enalinga naguchakira ashe Biblia aho kuburia okonigo gonyarete ko bago kuburirwa elinde abantu bomonene ekero banya eko baguchandeka kero kinde bakoligereria nganyashaye igabatamire kero kinde nyashaye igabatigire bachandeke kero kinde nyashaye igabatigire asichinga gijintambe na kya kuburia
ngoikaliriri Nyasaye therefore na kiakubuliria alibolio aba bani bande baboliri bune gitabu ya Zaburi 54 kebungo gikumi Isaya naboliri ibolio eri Isaya yamwe kebungo 11 ne kebungo ya Daniel na kero kyonge boletia mangana ikolende ashe amabuli aya ashe omarora ya matangani richibu gose okoiraneria nigo kogocha maiso marare gose burunge ashe umumalaika okumutafsiriri na kumonchorera komotebinga ngikebwene tokorwa oyo onyarete koreta etafsiri yego shogonchora kubo baniobo gochia somo bani nigo abwate gosobo baniobo nigo bobwate amangana yobuharoro amangana yokoremia Zakaria kerago tebigwanga atebye abantu bomonene nga the Lord was very jealous for Jerusalem ekebungo gye 12 iga karego tebanga elio mu malaika agakwana gocha shinde agantebya batebye abantu omonene ni gago te omonene bwemeganda agotebanga Timaya ginda abekeli ngane zealous for Jerusalem kero kenen tuira na butuligerelia ashike gushi kolende igago tebanga elieta likurunga jealous neli endamwamu neli ngana lire libwateri ngana lire mamincha litali liekene gusidali eliobuya ashabantu ekeno mubania okwaneranga ashiri ngane linganyesha igabwate ndamwamu asomochi o Jerusalem ningi gosago kwanera kolenda mese Biblia linganeli na bali kunyara ko bali koletwa elinde lion olokie obwanchani bwanyeshaye inganyeshaye abantu bayanchite nigo abaganeti baba begenwa nabo igo nakoroke obwanchani bwaye go chi Jerusalem umumalaika nigago tebanga omonene ogechiriwe go chi ashebishaku nabo igo enjira abakoleira abantu baye enjire tabwenereti ago tebanga the full charge against the nations was that they added the calamity of the divine discipline by going too far in their harsh treatment of captives yenjirende abantaba igobanya ariko bagutumika chinguru chiabo bobe elinde bakanyara ko baguchanda abasumba bomonene wika ekerengo nyashaka gechigwa gatebanga abantaba na atwalirinda mwamu asomoche o Jerusalem ashinge nchobono enjira bachandira abantu bana tindo chinga nekarengi ya kingma antara chikuira na shense moyo ya kabiri ashelesoni ya ritukolia lerontara so Zakaria ya kabiri Zakaria yentangani ndayeto koireke mungu gya 12 ye 12 mbake kyagata 15 na bibere elinde nyale ko bango kore nseme yonko yalibaga umumalaika bo manene igango teba iga ashike mungu gya 12 yo minto mugambi ko ranje to somene oike gya 17 12 mbaka 17 elinde tunyale ko bato kore nseme yo mwacho motero lyo bateyamo njasure onye gotagete komentera na achire asoro yo minto mugambi studio B elindo nyale ko bago to somera ekebunge kyo 12 hadi 17 ngiyagoteba ngiyagoteba ka elio malaika olia wo manene akabolia aye omonene bwemeganda goikaliri ora botali korora Jerusalemu na emeke y'abayuda mabira iyo kwabeire kogekiri mononero asenga kiye myaka 52 omonene akairaneria manganaya ayokoremia ase omumalaika oria okwanete nainche asa ayo omumalaika oria agantebia raria otebe ngaya naro omonene bwemeganda agoteba nigo inde nerisemi nene ase engencho ya Yerusalemu na Sayoni nigonge ikirimo nona abantu bebisaku ebyo batoererete bakirete kiri ekeronge ekiriake nabarabuo nigo bamentete koleta emechando asayu ayanaro monene bwemeganda agoteba nche nairanire Yerusalemu na koyororera amabera enyomba neagachwe imeo na engoli yokorengera iramburwe igoro ya Yerusalemu nabo monene bwemeganda atebire raria naende otebe nga ayanaro monene bwemeganda agoteba emekienebe emekiyane neichorwe nogosese niwokonge na incho monene ninde Nyasaye naende na ninchore
ninchole Yerusalemu oboyone naende. Mbuyamano yominta soma okuya ashenseme yum nigon de koleta mangana bere gusata tu elinde to koren sheme ye elitanga ni ne ya kabere amangana tu asomine nigara mangana manene kolengana no musomba bo manene una koleta mangana ya niga ote bangen kori ne ruewe elinde rengo mochirio Jerusalem na amangana na rabwa kerokinda ta to gusane ndage to kubika lingana litanga ni nyasha iga ote banga obangire ashingin chobanga yani na bangire ashingin chomwanya ngirenche have rejected you because you have rejected me again to kinde agoteba iga na ashingin yaki abanta abarure nsemo yobo so abakumetinga kerokinde nyasha na cha bashigati yabo na kerokinde nginyasha akwireneria abanta aba asikitangutamchi yabo iga ko batebyanga na bangire inwe gose na abatikira ashingin n'umwantikire egento gya kabere agotebanga na beire nkoge chiwana inu asi myaka 52 kolinde na chakiri gunchuri ebirengere byane na beire mbwate obuya gose birengere bya asabantu bane na beire mbwate obwanchani gochi asabantu bane ntara batika wikira chinga kichi egintago tebakelingelinga abantu ba monene nigo bachandikire ashinga njuje ibi byabo kolinde igago tebanga nigarange kigima kuba bwenya na boigo na kubairania ashe omugondomo ashinga nju yaki barasa bokwabera bamuiranira monene neranya ale kubairanira there is a bright future for my people as long as they turn to me. A condition in elinga abanta aba baishiku muina nero monene nere na bairanere. Tingo manya ujumbe ki okorushia asa mangana ayobale mia yashako batebinga semia ke yonshi abeire na barabu abeire gako balemerelia nonye nabo asobo bebwabo na ndo tebiringa na bairanere. Igago tebanga shingi nchuba mwangire na kia wange enchirinde baishiku mwanche wikabanchi. Igono tebanga nyasha iga kora tit for that ya iga take tukwegeria abantu bayenga ekero bakumurige nigaranga mono gutuka na boigo as long as abantu bomone talimangana mbibe kibakolire barairane nigo akubabera ningo bwato commentation sheme chibene ekero tuju kwenda shugo chokwo monene elinde tukore no kobange kwo monene kwabera inere lesson yeri tukulia lero timanye tinga antarachi go swa chinsha mochinde batange yamo elinde omoralia akoeribaga onyare koba go comment ningo to gochi gochakera ensheme aso commenta kweli tuko lia lero 8327167074 hello 302333288 hello nigo mbwata mabaga akengane igo nkorwa mabagane namana gosuka uchia shenshemende igo kero kendo nye kwabata na rure namba yao etura denga ntuko na okwana gati lesson ngo ikatongene ne lesson omonge na ashika boirire bya webide buyomora na kyo komente lesson ye ono nale kokwana igambi jamona sintu kwa kwanira mangana mayambu jamona enda sintu kwa tore watwere seire yaiweka nibuya uno manena batebanga ekero muranyi gwere ekero muranyi anje nanje ni banje ekero muranyi gwere nanje ni baidanere nyasa igako getwige traru chukwana ga eke mazina ndege keigo igoro yoko getchukwa nyasa igako getchukwa abantu baye asinyicha banjete nyasa ino banjani nwanya naje rigere byorore bono gutukulira so umwana obwanjete umwana oyigo mwanjete usabana ba ugo banjete lakini akara ko jigintekebe goko gechugunere nyasa nere ta ko kibuna into akara toko kole bibe usetutai kumunganira nana yoko tebi umwana ngo sikwa muita kwa moteri ngo guita sindi tongo anjete onyo tamwa anjete ngwa kumunta anya kwa mwaji onyo tamwa anjete ngwa como chianera como tengege inteke wese ko korige teki bobe kango ikanko punishment nyasa ikake kirina ko bayani no okogechwa yanyo ko tadi okogechwa ko okogechwa ko banchani asinye tatu ante to kuigobo bunayo korumano aho korige teki bo sako nero go kwane kabo bina ali muno mwana nyale bali ko korige teki
kwage chikunga baitu nakibona gukora umwana uyu Nyasaye neraho tema tuona gukora abantu abane abantu abananchiti nkabarusi Misiri nkabaleta nkabakorera ibikone bakabirora lakini ndalipobirora bado wagende tekuna kuirana naenda alia nkibona nkokora lakini Nyasaye akoge chikunga naitu akiwa batanga ako na cherasi yani ako na wivu ya naitu kimatu na mumuranya kimwala batebango kala gente bingo yani wivu Nchirende gabwatenda mwamwashe asa abantu baye eda ko twalinda umwana uyone kayikore mite namukorere namukini namubogiri ya namurire skuru bado nenda gendera ko kore mite note nuro mukekero mu Kristo konyoro umwana ngawo ugatinde tegari nakyuko umwana uyu kamuira kabogori kisemya kabogori kidigiri oire arugwe konyoira amarwa imigago nakyuko igwa twalinda mwamu basi na Nyasaye mwito nera yako twalinda mwamu witra siriko tokokora ebyeto taikumuiranira tukumutira aho tabanga umurangiranire umwana uyu nakyo komo bere karangiranire nankira bonko musibimo go bekyanga nanda obaki kumuiranire skuru lakini na Nyasaye mwito nera watanga akamurangiranire ninanche nyimbayiranire mutangiranire tuona icyo nkubatika kuda ngakingo chikwaga bere byangani akinko boro kinga nimbanje tangani atiki nalo tukomanto moradia na Nyasaye mwito bwati yani yo enda mwamu yo kututika buna mwanya bantu ara twali enda mwamu no muntu bandi amaniko bamutike pit amatari ngalinde tyonsko naye to walengeze sakweke naye nagotike ibona Nyasaye n'umuya akona batebereje tumuna kumuyiranira kubwe sagai kurwa sa abantu bonse kurwa senika kurwa sa amosi yakona batebereje kuna kuira na baitu mutonge njo kyo mwanya sabete anga torose ti wato tuguti anga torose ti tuguti bado nabagenda tapakinga kiyabono abagenda tukuna gotebere ngabaitu kike bono mwakora na kimwancha amaki akimwancha kunywa usherati ebinte binge oborogi iki bintu kidamwamu go ibi atubona ko bakora abantu bane nakiye kogera kabano mwana wa Yesu Kristo ati kubakwira nakika ge kogera kado agenda tukuna ko gotebere byangu oyiranire ikiro batora kibintu byinshi bikino kubwiye kubigino witabante merero nkiango amacha aya gibi ebiramba uche akini bado nto bikorora akiti Nyasaye ntinalo batera Nyasaye n'ubugo kumina Nyasaye n'ubwanchani mwana n'abasite mbiyamono mongena ashka kurudalash umwaka bushire muralia muyamona serese ni kwa letire buya na muno muno yo minto ashka kwane ire nero yikwane buya Nyasaye yabwata mabira mange nyuma yo kwanga abantu abose myaka 7 yoroche nanda akabaira ndakawatanga kumurangiranire nimba Nyasaye ino numa w'abantu bane nande no na gai ali sa gai kiremnenti kinana bachi acyagite sa gai ana bachi atigete Nyasaye kirata kwa ache bintu byabo nanda gai akarakurira aranya mumane Nyasaye tereti abantu abunga kiremnenti kinone n'isokoro cyino abachi akoretera kigantigana kiro cyo kikabengenkeye lakini naende karo cyachi gokurira umuntu na gai kamanya koira na korosi nande Jerusalem ono nabuna barabuo abana abo abantu abuna abo abukilemu nanti nabona bokora kananye nyake yabo nero babete nyaka sabinya sabangete lakini Nyasaye totwebiringa bono iga rura ngonchokere na nke nimba Nyasaye obo nabonga abo abantu bane abenga munantu bono iga munatogenda batemu no muntu yakwandero yabana baitu umuntu okora ngabo muri umuntu amucyandikire ngakinko mukora kwara mutiga no amatinyi kandi ngabo umwana yone ngakinko kora cyangwa indandoni akingo kora nandi kwa muntu kire kwa mateyo tago cha tukwana naye mwakwana yanda mangana amanya kabama ya nanya nabaga tuteginya ekine kisambe kemo one sabantu bali mu ahita ni mu atonya ni abantu banganire mo atonya na mwanya abantu nabako bana mangana mange yeta zete tuiranirana twateba niyo ntoko bama tukamange tutarareta namo egere tuamwe n'abantu cyogusonsorana Nyasaye tange tiemo genki okeroge chetero umuntu idutro muntu nabo kwamba ko mubwikana igo gere bya tuanchane nanyino umuntu uri okomoteire nono na moteire tuikanane yamma tukunane yammo egere Nyasaye ito amanya n'abantu abane basoire nkira yane ndonge atorora mabera atuanche munankira abantu abo batebiri ngabo no kamurangiranire kumuratyo kwa hada nyumba kintu munyoje kanira yane nke munyagakire yani bamini ngakikanza cyabo nabo bangame bibi yabo Nyasaye igarati yare asohorati asogwanta abantu bayi biyamono
Mbuya mono mugaka Ronald Bashire oyo minto mongana biriango chara sore mori ngo chara sore nchuke ngo chara simole bwango iga elinde munyale ko ba mo komento mongana Florence na korori mono ntarachi go chabo ashe aba minto elinde mogende komenta na inde akangana ngare iga buna korenga ne election ya yote anga ogo cha kwa manene ogo cha kwanya sha the Lord is coming yadi ngo manene ngo chare ashe kitabu ya Zakaria yo ekerogende tego soma bono go tuyarure Zakaria ntangani tuachire ya ibere kolene ndaye ko nyorianga emeti nyebere yoka yarate kuru moti nyosta ekeraga yago a chakire mirimo amoti nyoga tano na gatatu elinde nyashaye agakwana na Zakaria igoro chinga kine checho okogamba no mwaka kabere wo muruti ndariyo na kinago chakiretie ndage tonya bwata mangana yibuya bono igo bakubulyo monene amabulia matindi kingi mabako mubuli ngana shiki uno ora bolyo monene ngangu ikaliriri ono bono ashe kitabu ya Zakaria ibene igego tebanga oyo minto igego teba nga omuntu obwate ebuti yokorenga enchirende bono Zakaria nkoro kigwa amaroro nekero twachaka nigo twachaka nga Zakaria ashe okworo kigwa kwaye niga gukwanira amaroro aho buna korenga na nyasha moro kirie igo ashe amaroro aye bono naende uchakire ekebungogi egetangani ashe Zakaria ya kabiri ago tebanga iga kororo omuntu obwate ebuti yokorenga asoko boko kwaye okomana kobulia ngaye musi nga yogochia eliakamo irane eliako tebia nga mbora Yerusalem ngochia korenga elinde manyobo agale bwaye nabo igono botambe bwaye elio mu malaike gine kya gatatu oyole okwana ne agachaka buna ngogendare elio ekeragenda umumalaika onde agacha akamumira nere akamotebia minyoka otebie omuntu olia obwate buti Jerusalem nigo orabe omochi otabwati chitoto ete usine chinya shiku gushike begete korende a shingencho yakyago teba akamuira nelianga na shingencho yombo baro bwa banta bange nabo igo nechingiti chinyinge chirime elium agamana gotebana and I myself will be a wall of fire around it in Jenimbe enya shiyaye Jenimbe etoto yabo yomorero nyetana ine nabo monena goteba na injenimbe obonene bore egati yabo igoni kyago tebike bungo kyaga tano na kemo amana go tebanga come flee from the land of the north ngabono minyoka tamakurwa somugondo ase omochi oryorogoro moira nego chamate gana bo monena go teba shingenchi yaki kuru irianyi ojinja omochi asugusu ashingenchi yaki igago tebango baseberaniye buna chimbeo inye chegoro uno monena go teba tiganti gerega abo elinde bono ngirane ashilation yeri tukoria lero igago tebanga shokorora kwaye igakorora omochi o Jerusalem omobaniri tangania korora omo malaika obwati ebuti okomuboria aye mosinga yogochia okomotingi ebuti ni gongo chikorengera omochi oria nasikia ko yorenga amanye obogale bwaye na wego no botambe nasikia koraiga malaiko yakarua akagenda malaiko ndekera gucha na marora Zakaria igako moro kyumana ko motebingu muchio no menyu na banta bange no ichuru na banta bange abantu mu baru munge bono nongo chakerere eso ni kero kende no echa kiritiga bono nyesha ekerago tebia abantu nga ningirane irane kebungo keria kwana kurugoro nga ningirane ndosyo obenyo bwana sigati abantu bana ekero bangirane ire obarushire ense yoboswa banyalire ko bakwira na bono Zion igago tebanga igora abo muchie bo muruoti omonene oyo okorokwa omusubati o Zion ashe elingana lyobobani asokoligereria mangana ya no korokyo bonene bwanya shae asomo gokoye nabo igonya samo nyene buranya anyara ko bagakulinda abantu ba enchirinde onde bwensi ogokuna abantu banya shae nigago kuna endolero yeriso lyaye te dotirimbo kemba keke bunge kya gatano na gatatu igego tebe kya gatano na kabe inchwe Zion ayo tebanga tama abumomenyete ya ime yo moisheke o Babylon amana go tebanga ashe kya gatano na gatatu nga for this is what anaro manana go tebanga nyuma yoria ontomire
igago teba shike bunge kia gatano na gatatu oyo uramukune omwana onyeshaye oyo gokunegesa kwege kia ba Israel oyo gokuna egesa kwege kia Yuda abana banyeshaye oyo okunire endorero yenyeshaye abange namba manyete iga kero kende ekero umwari mwamochanire omwana kubuturi omwana igoko yunga yani kero kende omwana abugoliwe na atabuyo akwe igoko ligeringa gakina kibona akoraiga enchirende igoko iwanga bono nae wakwa igono gotebangana ki igo oyo gokuno omwana onyeshaye oyo gokuna egesa kwege kyenyeshaye igakunire nyesao monyene ase gitabu eke gya Zekaria osome ibere yeke bungu kya gatano na gatatu nabo geko gotebya igo ningi togo somaga ngeringa manganaki nyashaye agokwana yogoshemerigo chia sabantaba abaira ne kuro Babylon egero kende babwade itangutangu nyashaye totigira agotenga nonye Jerusalem tebwati gitoto nyashaye ni gara abetoto yabo yomolero elinde enyare ko bagiko baitanana ikinege tegitanga nigi yakabere nyashaye igari gereti omochi oyo gocha wichuli wa gosekomenyo n'abantu abange oyiga gero kende chinyasi cyaye oyiga gitoto cya gitanyare ko remereria ko babwata enchirende no gotebanga omochi ono ichuru n'abantu abange kigima omuchungu ichuru n'abantu ayina amagende uguno gosemeringa nawe muri babiri batatu amangana ari ashingire mu ruchengo gukungorororo bone nyeshago tebanga abantu mu ichure ndukiya gatatu mana gatanga ebisha kubinde biriya bikoriya ko bachegia goshe ko bakuna abana ba Israeli igo bago kunendorero yerisho lyaye na omwali umwana watotebya ngibisha kubinde binyare ko babigocha nagushangamo n'abana babanyeshaye nakubwa mono babe egati y'abana banyeshaye ebisha kumbi bitali aba Israel abantu mbaro other nations will actually join and become a part of God's people igaba abantu mbaro batali abalia egisha kukelie gechore kenyeshaye lakini barache kulinde barache elinde banyare ko bako ba amona barabu na kobegati y'abana banyeshaye igo ninki eireye onyole omochakano 12 njali retwe Abraham ekerago tebigwanga ebishaku nanyale ko ba ogoshesheniwa aicholie ebishaku na boigo nabe ishebwe ebishaku byonshi eireye ikeraniwe ashaba Israel ne amangana ya na ki akolengete kero kinde amangana kwaremerwe mbaka kwebolia mabolio nyashaye ga atigire chitoto chiko wa kero kinde kero chiagure tomanyetinga na shingenje yaki chitote chimukona kwa chako batayinga inumukolete chinsha abantu mbache bachichega abaichole kero kinde chitote cyo nchiko nyara gotene naenda shingencho ninche ndabe toto yeno chinga kiecho eringa nalio mwalio the Lord is not passively watching the activities of Jerusalem agote banga tali akarata mbekigima ake moteti koligereria buna mangana agenderete Jerusalem kolenda agotanga is actively involved in saving Israel nigarange kigima igare asomoroberio obwoko babolia abana baba Israel okuona ogoshemeria omonene ngochare omubani Zakaria niga koleta mangana aya agotebanga chire chianyashaye tali ekyoboshalia ase ebisakobinde kolende bwo kolete ebisakobinde elinde binyare ko babigocha shigati y'abantu banyashaye ekero korore ebisakobinde bigocha igoko bibekere chingongo ebikongo kwamana kuruoro kwabeka gitoto watebanga nyare benere na chikanisa kwamana gotebanga igesha kugete nyarebe ngiacha na kero kyoga twakebekera gitoto yashago tebanga tigakona kubeka gitoto echo incheni ncho manyene ndanyare ko batanga no chikubeka ngabono mubani aotebirenga obubengo chabore kero kenda abantu abaiko barache baturushi ororo yashago tebanga nimbega tiye ino there is no need yokona gotwara ama ishugusu omaelio ikebungo kia abarumi 16:25 ego tebanga now to him who is able to establish you in accordance with my gospel the message I proclaim about Jesus Christ in keeping with the revelation of the mystery hidden for long ages past agotebanga ere uyura nyare kubiku buruso kolengana nenchiri yakorandi yakumurandi Yesu Kristo igoninki agoteba Yesu Kristo igagotebye kanisa ya again dena kurandi alingana lyaye go chinshingima bono nigo turi nshingima to ende to kurandia abantu bonshi
television go baendete kuigwa kero kinda abaturigiti na abataturigiti onde bwensi utana kuguno ene lieta Yesu korenda ase excitement yeriyo kuira na kwa bana banyasenga no ene kigushiki achakire gukwanwa omuntu ucha gotegerera nga no gotegerera abwego kya onyora ringana abakamonyora Yesu ekera abantu bare kumnyoka gucha kurigereria ngangi kyaba if they accept it for themselves igo bare koboriwa eriyo Paulo mana gotebanga aya na mangana abishikanire ashe emyaka emenge korende abishyoriwe erinde abantu banyarore na chira asore na kikwale komenta mangana aya tigangungira na studio B muralia ngigolere nambe yo omongena Florence kuruchinsha mocha Minnesota wairire bia Biyamona simiyana abutokira bakwe amina kwana yeri mo tara abutuka atano muya oyo koigoro gotokuwa ya mobeka amobwata koboko tagosira lakini Yesu nerenjera abange abasembera tikini bojiabo abande basemeirio ekisemi kyenseye omonene nigakorera kurugoro ngagakimbwata koboko ndali muranyoro bomenyo amariko gagoteba buya lakini mwanya bantu ntwana koigwa atora bagundu tigo monene atu abere aigora matoto iwe ayo monene agotebichi kanisa mbiya mono simiyana yalimire mbuyo mono mongena Florence ayo manana aganetio yanyore itukuria na yitu anyore kuru ashore ushishiniwe negendire ngo gwancha kwa yengo koreka kore ashinchira yabene ki monyo mwana karabwo motebi ali yabagushiglo bo radio gotore live na bagotegerera chinga kiechechio kuru ashe internet gotore internet njana kubutuka oyo minto mongena roda werire bya ku Dallas Texas tiganga na so mito naftali mawali bwerire bya bwerire bya umuraria na ikwala komenta tana mutwe ikwane yega tubwata sensi itukuria Juma 3 abatoroche igaiga iya ego kwanera oboro dibwa gatatu unakorera no malaika yoga kororekana ari kuirorera itumwa abantu mwatomye teiga igato kuna koirorwa mangana yo obobani kerengati naende twanyara kwa toko sinywa kuyabwata egere naende ngari zikirija twabaje ngoje yarenje korenga mwara ya seke bunge ya twasoma omurumbu atoiraroro oyitana neti umuriro yiga niga ari ese kamata bawagocha koragwa agocha gusambirwa abantu bagocha abantu bagocha kurwa ibimwaso by'abantu bari bagocha koreta se Jerusalem ko yagakirwe umuriro noro yo gukwana se kifungo kya gatano nabo igo twabaje gaiga abantu baitekero parura sobokon yabakweba une mitije ko kwentiri oyo ninyokie asa gochero sana iga yokonya yegire naende ogo tamagurabe kwanya no iranga soburi naende bona ntuga ga nturi korora edi integre nya saya konya abantu baye kubarusha obusumba nege ntyo kumya ekera abantu bara obusumba gabakuriya na nya maino yabakore bintu bitari korora kanase mwanya abantu rachandwe ngencheye kwende ebiti yabona byaba ile turu cyagwa sobusumba no bonna kwanya sai onyoire okukwata na kwaye turire se yetabu kya omuchakano ntonyore Abraham na kwanyira roro omuchakano 12 kibunge kama kwa bitatu na okukwata na kunya sai hakwane tase Abraham agatabana ari ko musisenya abegisa kwekenene na tata pitimana nayo uika akona kunyura eire yaye abo yakara to kogendera bucya busyo asobo minyo bwito twarorire cyinshi cyito ekra bagambi bakanyora buna bona insi yeto ya Kenya insi ya Congo kiba bikiri banyora to ubo shibore y'abantu bagogete bakagoka bagacyenga matukuma keja mapindusha manyabaswana ende abantu bayitana ibo mpaka umwara wende mugwati kende cyo kwegambira naigo uyu no muri bujundiyeja ireta igare masomarole yakuna korra abantu barabatigenu bana sai bagoso ha uba uchurana abantu bari banyara kogena mamike yamangana nya sai
n'abantu abayisiraheli abakora barengi konyora batebinga twekibuya muro cy'abantu bari abayisiraheli babuna bakora tamamoja iyo bakurita yase banyate kuoswa kera kenda abantu abayiranete ndari babyari two ubugiya naye kororekana abayibuli babo tizatagite kubacika ninga nyasaye buri nari ko kariyere kire kurwase Abraham na Sara egere banyare kubwata mangana iyo n'amaboko abire kunyurya abana babo inga nyasaye nararoro uyo turushiriye ari asogosomba bora nande yebike nari komenta igaiga marore zayo ningwa turwere kinya singwa turukire ekera abantu bakubenda kuwaga chemikie iyo muntu akora iyo architecture umoroseriye plani ogenda de Djibouti isekerero umuntu yumenya batebe yarabeka kikoroba cyako bayirenga kirebe ko musingi nganaga kikoroba 30-50 ono yende marode ngenyumbe ya nyasaye kere kwagachwa mu marayiko yobana bakwate mu architecture gukumisana nyasaye amatebe tinyumbe liyo kwagachwa nenyumbe ibune kwagachwa iyo kumusasima nyasaye n'abantu banyare koirana asoko musasima na tiba abaise kobana inde montondo okubaira kiara noka ukreso umukwani ukwanira muntu utabe kubaira kiara ande koira abantu banyasaye kiara ekiara kinysaye kwaraga ari abantu abukwaraga abana komenta angana igo yamono nyasaba seni muyamono yo mintomori igo nko genda somongena ndubi mungena biria yamono muraria sejere seningiya bonkora amenta kurwa Isaya 53 niga ko tebanga ningo wegeni ramangana ya twara de tiwe ningo omonene amanuroire okoboko kuaye oyo omonene amanuroire okoboko kuaye no yo kwanja kuaye oyo omonene amanuroire okoboko kuaye no kwangama wekene ekene kianefa ikikere kene kiaye ibatore gore ya Jerusalem buna yakora tugusaria Jerusalem yakora ugusaria ase miaka 70 lakini yafao ito nabarengi neri yako kuna korengera ringa ngakia abantu bane bataira na imejane ngakia abantu bane bataira na soko bako kuane bangame lakini okuangama gukabo kweburuburu okuangama gukaboko kongu poira na imeya Yesu kuangama ekero umuntu akire ebibemepi ebebi ayire meri pone kere meyenye ota kunye pire na aseje sana banya saigere mekong abana baba Jerusalem ya saiga ringanye sana baira neringa omonne twakorira magos ndoto gete koira na ime yao pone ndi bakaba bakong ekero baira na bakaya na banye kitangutangu bakangamo kuangama bwe kitangutangu bake bakangamo kuangama kwime bake bakangamo kuangama kwebikoba ingina kwanirai none ni ntubona gabuna toreiza ana banyasa ukwabira nankore kwime no kwabira nankore ko mweri singa na kwabire tu lakini menya nkora yao taya teyo turabira umuntu pi egere uira neme ya Yesu ito unaro mwabe igata gita abantu baye baira neme yaye ekera abantu baye baira neme yaye Yesu aita baba abere Yesu gare kirukia mabira bono iga akoganyete na nje bunanganyete na irana ekera ko iranje kuangamire Yesu jaira no burutu bwaye iki ayoroje Yesu atebanete igate baneta atengenke turangama onyendiria etiri kwata ya angamire robeti garete angayigoro ya kirange angayigoro ya sukire lakini abantu ana banyasa ndurangamba kwangama kwe yana sa tafonye tuangamo kwangama kwe kurimeti nkoropi tuancha ne tutari kukwana na wobe tutari kugamba na wobe egere Yesu ka tuangamire kwangama kwime Yesu achange ni buruti bwaye na arosire nese naye kwarosire togende pi biyamona singi kire senya nyororo na indengi jambu jamono mura muyamona mongena biria ndubi omusongo igonda getego someke bungo yeko bwatia mkwana mangana abere mana gocha sore kora nchonda merari ashinini omusongo ngocha nda sore bono naye ngocha sore next year ekeroto Eunice Mugambi timanye tinga
ego na gonga yetu musungu gako ni nko libaga omente nshemiyo timanyi tinga kwanyoleire ishate yo ekebunge ekemo ikona ariko gania onsomere ishatu kebunge kama wiki kia gatano Zakaria ishatu ekamo wika ekia bitano na baria mwasinyuro waso asembe na umoko ndikere message onye ngonyaro muralia na bakona kubairania ekero onye tokonyara goso online na mabado kwirani wa asembe lindo nya ko bako gategena no echi namba chitu chia bujire bono yo minto mugambi kwa Kenya lire guze na bage gotebaiga naendo monene akanyorokia Joshua umukwani umonene uteneina sogusi ubumalaika womonene na saitani uteneina sense moyo boyo ya Joshua okomosoera ilio monene agatebia saitani aye saitani injo monene ningotogonyere injo monene na acholi Yerusalemu ningotogonyere ine umuntu yotali ekegenga kia tabori tukurwase omorero ime bono Yoshua nigatene inase obosio bwo manene obegete kianga kireneriko eliyo mumaraiko oria agachika abuo batene ine ase okomokolera akabatebia murusi kianga ekyo kireneriko nyuma yayo mumaraiko oria agatebia Joshua nama narusirie ezebia okurwasore ninko bekere kianga kinya kyomoyega elio injengateba bono mubekere egetamba ekerabu motwe aseigo nkamubekera egetamba ekerabu motwe na bakamubekera nekianga kiria kindia ekero omumalaika oria bomonene ateneineo mbuyomono yo minto mugambi igoni gonte getego swa shenshemo ya katatange yo maelio elinde nyale ko bango kwera elesoni yeri tukolia lero elesoni tuanyalire ko batokwegera ige okwanera igoro ya Zakaria na ega okwanera omoriki we elesoni nga amaroro ya amaroro yogo shemelia ekero abantu bakominyoko yorigeti elesoni ye nene ekero abantu bakominyoka oyo monko ereria oyo moko bako goselirio gochikotereria bari bararigereri chibicho chiri chikosoli chukwegia ekero omuntu atereirie igakwererio ndoko bako ngantarere kegimombu aterinde tinyara ko banko gwa bono ashilation iga ekero ndigeretie biche na boro chingoko bako ngore ukari kurimera gochinse no konde ukare kokungusanga koranje ntarere iga elinde tindimera gochichindi bechi no goteba ngangiranere na nchemba iranere encherende ana mangana yogo shemerianga nyeshae na bado ne miaka ne basabini neba tabange baitontora le miaka 70 no embali betu amenyire miaka 70 ego bago tebango monene ko ranche na ande tomente onye na tuarete chinga kinko ora tere kebunge ekyo aso monene ago tebange miaka mwanya banta komenya ne miaka 70 na kero kende karo le ngambi ya momente iketa manini no gwanche kwaye a shemu somba Daudi ya kwana kulendali yarongo kwanera miaka 70 emegima abantu aba nyeshae ba tigire nyeshae ba kora chinginjo chiabo yarogende seitana bagotini na batabingu manyete it has been too long miaka 70 emegima nande buinga inete nyeshae na kwabere ya ko gotebinga matuka ina mange kigima igom byamono mongena ndo binaye kebungo gwasoma egya Ishaya emeronge 5 na 3 na 5 na 3 igo yale gotebanga nyeshae igarange kigima kwabera encherende agero korigereria ashe okobwata no kogokoro kero kende nkororore bono amangana buna gocha abegiriga kubanwa kolende Isaya gakare kurwo goshemeria ase ugocha kwa monene na boigo buna range kingima gokwana nabantu bae oinyore ke bunge getangani gakare gocha kangancho ncho totebereranie na bagochaka bona she 53 igago tebanga igarange kwabera ekero ko ina Zakaria yisho tubuna tu asomire amangana na roronda ganie nkoirane maega amangana abere elinde nkore kero nayo somege kia Prophets and the Kings kipechi cherenge 583 na 584 nkia bwata mangana amanene kigima na mangana eningo ya somera bwango yekolene nda yedo kwirani ashike bungo yominta somire Zakaria isate ke bungo yakeme yo some mbaka 10 elio akangorokia Joshua omukwani omanene
ekero tu asome lesson ye chumelia egetabu kia Hagai eye moigo gia totebianga Yoshua ni ngorenge igarengo mokwani omanene sechinga kiecho cyokogamba kwaye omuruti Dario nyuma ya ogokwana n'abantu bomonene chinga kiecho omuntu orengo mokwani omanene igare kuruku Yoshua oinyole lesson yitwa soma igomona sho okorora kwaye ni gakoro kiwa Yoshua yoro mokwani omanene gatenine boshibu malaika bwo manene nabo igona Saitani nere otenine asoko boko kwaye kwaborio engencho yaye nene ninki wae na shikiatene inorono to oppose him kwamerania nere eganga ya Saitani kutenena sobosho bw'abana banyasaye no kwamerania na barabwo encherende Yoshua no mokwani omanene omokwani no monto orengo mochenu na otabwateke munyora matuka alionye kwabwateke mo kwale ushibuga enkori okogoro erinde karwa tingirwo okogoro iga ekero obwate bibi gwachi gusabira abana banyasaye gusaba Isiraeli igogukwera Maria ekero gwakure turi konyara gukora kende bono aye gwakure nigo bakungusengori eria onye tokonyegeria bamanya gwakure bakurushyo lakini onye nkwabwate bibi gwachi gusabira abantu banyasaye no kweru kwa no bochenu bwao igo kware ko ba represent buyerinde gwasoka amangana narege igato kwegera omusombo oyo Yoshua ni garo mokwani omanene lingane nkoliro lera shengenjo esababu nero Yoshua igaro mokwani omanene nigo Saitani atenenire okoboko kwaye kwaburio iganga yae no kumupinga Saitani tali kuchikupinga abantu batali banyasaye Saitani tali kuchikupinga abantu barereja abantu agupinga n'abantu balia banyasaye batenine burunge onye goro chinga tutenine burunge Saitani tali acha naya shengenjo tayari okubwira igago cha somusomba bwo manene oyo romo kwani omanene elindo tenena okoboko kwaburio linde kumubinga elio Saitani elinyeshaye akatebya Saitani na elio manene akamotebya birecha amonene akamubore the Lord rebuke you Satan agatebanga omonene ogotonyire birecha elio agotebanga the Lord you has chosen Jerusalem nyeshaye omonene oyo cholire Jerusalem ogotonyire amana kumuborianga oyo talie oyo rusetiwe kurwa somuliro etali karali arushiwe kurwa somuliro bono ashike bungu kyata tubuno yo minta soma elio Yoshua akanyara akabikiro chianga filthy garments chianga chingundo chianga chichigunya chinchafu kebye chigwato buchafu obugundo elio agatenena bosho bwa malaika elio agakwana na ashe obosho bwa yagateba rushi chianga echo chinchafu ashe ore chirushi yangu chianga chicho bugundo elio akamotebya ligereria na rushirie obobe bwa okorwa sole ninyare ko bankugo ninkoboye na gotebanga ninkoboye na obotenengu wechinkobo chiane encherende ochire otenenire nechianga begete nechingono chianga chiriya buna chirushire akamotebya engencho yaye neringa obobe bwawo yo iniquity chianga buna chianga chikorogana chingundo chitakogo kinonye obugundo bwakire engencho guserero ngori bwiterera gero kende na makima abana kwabwata basaliri chianga gero kende chianga gwatigerete chikarara chingoko ligerero obugundo bwakire engencho na chobegete nyashao tebanga bono chirushi ekera chirushie otanga obugundo bolio chemboro ya chianga chiri na chitugutire bono bekange chichane chiobonda chiobotenengu arinde akabeka elia kamana omotebya ngabono elio akabatebya ngabono omuntu na mochenire egangene na ligererie kebunge kyo omori kyagoteba no obwange bwanyashaye kwabera na nyashaye garange kingima kwabera abantu baye encherende talimangana chiango begetembo gundo kichibwate ni garange kingima gokoboya nabo igo mangana na rororane ntegete kokotebigoro yeringaneli Joshua elieta liaye kerokende ekerongo ligereria nigo engencho yaye bwekaine elieta Yesu encherende Yesu ni garo mokwani omonene kerogo soma baibirania nabo igo kerogo soma ebitabu ebinge ebiye Biblia nigo konyoranga Yesu ni garo mokwani omonene bono oyo rigoro ogenete gutusabira Joshua gasi yaye go yarengo mokwani omonene gusabira abana banyashaye igo Satan rightfully accuses God's people ekira gendo ntegetomanya tikako tebanga nga Satan gago tungacha Satan tali kungacho nde
tali bonene toko mwa lakini mugala muwe na haki umupe iko toko tebanga shaitani tali kungacha bantu iga kugenda kubasoera asubulungi yosho chianga abigiti nchiringi ya nigo chiri obugundo bulieto bwate na busaitani aguchira ebyena biria biritokorete na byagucha erindo gosoera ng'omuntu oyo takorete ngintu giti nare no maene ngwakorete ashinga njone rogo temete ne rokorete witira asuri igo bono nago nabwato maene igo ekerago chikukwanira ringani eri abantu banyashai obubi bwabo bwarushirirwa no mukwani omonene erinde bwanyarira koba bokubikwensemo babo igwe chianga chindonge nyashai igagotonyera shaitani umana komotebya nga Jerusalem nayo cholire eriyo Yoshua okubeka kwa we chianga chingundo no goro kyanga bune ebibe biri ebigundo nabego bibeto tubete totaro obujabunde nyashai korushya chianga echo chingundo korwashi Yesu no goro kya okorushya kwebibe bono ntegete kukoira mbaka shigitabu kya igitabu kinagotebya Patriarchs and Prophets and Kings chipechi yangonara na ki kalengonte byaga pechi 583 egotebanga the high priest cannot defend himself or his people from Satan's accusations yani ngomukwani omonene tawe takwigirira bwika kurwashe shaitani goshe abantu baye kurwashe abintu shaitani yako basoera masoerwa shaitani tali okungacha he does not claim that Israel is free from fault tali gotebanga aba Israeli igobara abachenu chene batabu atike mwa ashego tebanga chiangechi no koroke bibe bya mwanya bantu which he bears as their representative he stands before the angel mokwani igabwa atichianga chingunda shingencho obobe bwa kirengencho bwa bantu baye obobe kirira ko bogolia elindo leta so malaika bwo monene elindo nyara koba okwangama obobe bwamo nabo korokia okwangama no bokanye kumono nabo igona gotegemea gosekwege kasama abera na mabebe yo monene ashingenjo yokwabera ebibe elinde twaboliwa ashokwigena igago tebanga chire chinyeshaye weka tuchinyonyole ashingenjo chire chinigago tebanga onye tugo chigusabu kwabera kwebibe weka tunyare ko ba tukwabero igonta getuku tumia nsheme yo mkominyoki mbaka shenshemo ye lesson ya gote father study enshemo ya Ijumaa ashe lesson bali bako genda neliyo gote banga Satan knows that those who ask God for pardon and grace will obtain it shaitani namanyetinga bali bagoso banyashaye okwabera no bujago ikababonyore therefore he presents their sins before them to discourage them bono igako baletera ubububu ashobo shibwabo elinde anyare ko bagako baondokia anyare ko bagako baitomoyo against those who are trying to obey God he is constantly seeking the occasion for complaint shaitani ere ashibali bako tema kigima kumwigwera nyashaye he is constantly nalingana na kambiki constantly kira chingaki igako na gotema koligia lingana liyogo pinga oselio koleta jitangutangu elinda nyare ko ba gakwimunungania kwana kororashe oikaranjiti kwana kororashe mikutano kwana kororashe muikaranjiri litukuligima omontere gesa chagiti mpaka mwakura erega yae kera mwaka chaite January mpaka January emirimo yaye nokoligia ashe amabare nokoligia asa magosare elindo genderera koligichi complaint omuntu oyo mbo amataki abwate na nyashaye omuntu oyo mbwatana na kuki abwate na shaitani akero koligerelia is constantly seeking occasion for complaint ashe bali bako tema kigima komwege na nyashaye na komwigwera to obey God igako na koligia akangano atebanga ngwakorete ekenaro ngwakorete lakini ngote amore kumwigwera nyashaye shaitani daligo chigotumuka even in their best and the most acceptable service he seeks to make appear corrupt yani ngano ena mangana ali bakolire no moyobo bagotenga nyashaye wikiraga igane rule bona ayashingincho mbata getukomanya ikobata getukoranga kwarara ali buna wekora nkwaro njira okore bintu bono uri igare chene enjirinde bono ukaya amantu tuomana gunchure iga by countless devices ashigitabu to nete gosoma gya vitaku ndoje turigererie sineas of Satan gose ebintu shaitani agotume bingi elinde kubwata abana bare abomonene eliyo no koligereria nga
igakurya kiraringana erinda nyare ko bagako bazoera ashi kitabu ekyo twasoma Prophets and Kings page 586-87 nere ego tebangana key in his own strength man cannot meet the charges of an enemy ashi chinguru chiao aya mwanya bantu tukunyara weturia kurwa shogosero wa shaitani ene kene nabanya bibetuli twakolira obubi ngona gotema tuli gotebanyesha kuranje tokonye tukuigwire lakini shaitani taligutimuka constantly igakoligia kiraka bagakonyora gashinini elindarete complain yasoboshibo manene ngaligereria ngakya gotebya yuma na gotebya geseni iberi omoete inchirindi gashia no gosera oboseri buka elinde anyare ko bagago kwenyoria ndingana ngokolera ndelingana ki igata gete therefore he presents their sins before them igako gotebya ngano nyolete goro ngwako lete gintu gite omwako uri wakora gintu gite nyasawa yara na kiagare emyaka 70 na kiago kwabira nyasaye igago tebanga uikabira abana baye na onye bago chikumwanjira onye bako muitabira onye bako muiranira uikabayiranire na chira asore asembere lindomente tiengu chagero yo minto Eunice Mugambi marago cha somusongo Eunice Mugambi ribaganelya tiengu no moraria selese ningi to berito soma ciencia chiga chiabono magana maya to berito kwegera igoro muna ya marayo kweyo yani seasons of hope amarayo gosemberia ayo tokonyara Zakaria bete gago kakobaga korora amarayo gosemberia ya twabire tokorora nakubwa mono kera twaikari tukuria chumapira then comforting words of life wanolende amangana ya ngara amangana maya ayo monena wire gakotoletere goitera Zakaria yorengo mubanyo moke tugwene tako bana intutu kwegera kurwasa magana atron ngari kinkyo monene ale amine tikuchisa ba Israel kubate baunchoke na ende ngakiare ko baletera magana yogo semeria asobo gimabwabo na kina intutu gwene tako batugutwara magana yogo semeria ote asetore eko toko nyoranga nyasa monene amonyene niganjite gesa kwegekya ba Israel na ende nigatagete baba abege nwa asobo gimabwa bogocha sare ngana into mangana into gwena tako tuko yarigi tumanya ki minki yako tokonya ekera twabere kutokurira na kurwase obosomba boli twabere togose ubuye bibe byabere bigotosiba kinga kitintambe ndopera tako batokuro keraria tabatokurira na gocha so monene tutiki ibe byo monene abere gagotorera mabera elitoira ne gocha sare ekora na tu anjete na kia kwara gotorera kinga ki ase chinga kimuna baminto babere bakomenta iwo monene na tu anjete kinga kikyonsi nanda kera tokonyoranga omonene ngochare ekero monene uyu agochita na kia konyora tole tayari wose iwo konyora tobendete kono gokore bibe egekora na tu abere togosoma se kitabu ekega kibwata magana ayare ogosoma obwene abwe ale munene yani obani buri meyaye obwene takuba kwasomo kumenya ninki bomineti ekora twaralira magana manga yare mega igokoroka kumubani twaralira magana arega muna baba ba Israel babete bakoba kurangira kurwa sobo somba igona batoko batoko nyaranga inkia mineti gocha sobo mabwitu nabono twanyora sichoshwa abete gagotebwa magana atwato soma kurwa segeta bikiga Zakaria 3 arenge neriko cyanga kiriko cyange ikiri ko nakito tabi tulikirusiye kera turagenda so monene turwa sare tocha sare turusubikirange ikiri ko ngana lituraga tukugwana la kurukwa abana bo monene egeko gara twabikire cyange kigasinga kitintambe abotogende benyo otaru ngarusi cyange kiri kasotole lakini nawo tunanterere tune cyange echo nakitugo kure tunyare kukirusia tukibeke nsemo eto tenene boronge tobigesa kukibiege cyore kitakeire nakia ko mona kanya gototebinga ki ngaine yandinga oyora akune abantu baya bachore ngokunire endora yeri soliaye ekerurare kuro mochenu omoikiranu kuna togo some kitabu kemna ka togo some musombo ya Ayubu ekere Saitani abete ga kono kumutarira sabo mona na kwandete na Saitani akamdenga Saitani ata asukare ngano takagotema omosombo ana tukumunyara naenda mwene kera Saitani agende tukunyagotema omosombo ya Ayubu tamunyare ti egekora Ayubu nigatene ne boronga sugusugo monene
igona kie karata konyanga ekera wichigo kuno monto ye igo kunire ndoro yeri toriaye ine ayenure tayari koba muna ayiwa abete gosumuna basumba baya abande twanyora babete babo Joshua abo monene ale batebanga uyura kunendorero yaye ayeno kunendorero yo monene eriyo monene anyare ko babatenga to kunendorero ya nyarebe ekera no monto yo tenene borongi oseni goto yumba yumbete tutalite neni boronga so suwa monene ya kare to manyanga nyasa endigare ange gutwabira God is readiness to forgive and a minute to forgive. Tata nigare tayari gutwabira. Eve bieto natoba tuabe ile toho kole ile binga bile balize muna manyinga. Nekere to somaze kitabu ya Isaya 18 wotebanga. Nonye eve byao yabagire muna manyinga. Nga bileta nga somo niga gutwabira. Nakie ko la toko nya tualete iwa mangana aya bania baiga bake. Ege tole ngaki inkito bwenete gokora. Ngogenda turi kona ko batukuriva ibi itaya torekana ko abantu barabaya useni batogenda tete kona gutimba imeye bibi tigango turigereria mangana yayiga usena tokonye muna togenda tete kona kwegera singa kichiga amakure yo yayiga kira sutura singa kichiga tigango torenga ki kiange gichido chingundo tochirusi naende tabe togosero monena matukonse nonye tomanye tasinse yebibi lakini nganaende vivembile tokora kimaeneno nabo tulimeye kanisa lakini nabo togenda kono kobeka cyange kitiri ko tulimeye kanisa tirango tonchererie eritole ngaki nakyo monene agotorora nani kitugwene to batokorekana nani munatwali likuru gaiga mayo muno murari gwa tsomiringa okoboko ko monene nigangende tukurambari kurugoro na intunko ruso tubege to okoboko wito omonene ari tayari gutungusanga karunge mawo asumuko na gutimba nekine ebibe bingo nchugo cyangu moda ambari rimba ngusego tirango monene atokonye eriato musekuru ase bibatoreta susuwaye naenda bega gutwari gania senkerienye bia muno mari asoko ngaribaga bia mano yo minto Yunis Mugambi na umusongo na chirasole igona leko akambikuna singencho yelesini yengencho sane gutukurea nande mbiyemo na saba mentie nande mbiyemo na sukurangirwa kwega tukurangirwa kero tuganyito chakwa watata tiregoro eto chito to kwagaje tutweka ustokweka ndutweka nyasa na wala kitagore njibwa tinguru Chibuti turapime kurwana north south east west and nyasai ama ede Chibuti chons pitching sing marakini mwenye mandundu ne kule tone yake kuba ntoriko nyara kendi gion sirende nara ina komenta ni kwa ne ngwa ngari baga nkwane na bwa report kuba sompati mbuya mono musongo omwancho matengurunda mabagata to eninde to correlation konendo tarakora taria shichinguru chito oyo minto narombolia abantu baito kuruchinsamo chia oyiga gutuka chinsamo chia Juba Sudani okobolia ngomararia ashe okay mo aso kwambolia ekaro agenderete okay tigango nsomeri boli elibuna kwabolia elinde nyale ko bangolirigereria ya mashemo na ki ogoteo she getabu twale ko ngenda enshemo yende egakotebanga Zechariah has a vision of a lampstand and 2 olive trees. What do the 2 olive trees or branches represent? I wana shigetabu ekyo Zechariah ekeroko ngena Zechariah tari asichinguru chia mwanya bantu kolende ne chinguru chio monene ige kale goteba amangana kubwatia elio mu malaika wono gochia so malaika olio kwanete nere akaira na nainde elinde and akamutabubura akamotebibuna akamotuna buno muntu agoturo kuru asichitaro chia elia akamotebia ninki oroche elia gateba akindigeretie egondoche minto mugambi ndoche onsomereke gushi igera abebuya ashe inye kebunge kemone gya kabire tigango ndingira ne studio biga okay oyo minto mugambi nsomerange kemone gya kabire inye kemone gya kabire Igego tebanga umalaika olio kwanete da incheri tangani agacha naende agantura buna montoraire
agoturwa kurwa sijitoro ere akambolia nikioroche nkaira nyanka motebia nigondoche ekebekero yitaya kero seire etabu yoka na igoro yaye egetabo kia maguta yaterekereireo nejitaya isano na iberekireo na emebirangwa etano nebere ekorenta maguta nigo esoete asekeretaya ebekire igoro yaye mbuya mono ekero agendete kumuboria mang'ana yo igakumuboria kero kenda amwenekerie na inche kero nare kurigererie election omobani tatebirie ng'a ninki ebintu ebitenenete korende asheke nyamorero ndakwiraneri ng'a shokoringoria kwa bwango nigo amang'ana akubwatia naronda agotebia ashigitagwike the words of Agai and the words of Zechariah narakwanirwa amang'ana ya Agai 2 lampstands na 2 olive trees igagot amang'ana Hagai nibuna ko igura goteba abantu mbaro babere baguchi okwanirwa amang'ana Zechariah narakwanirwa abantu babere 2 lampstands 2 olive trees ono nara yukero kenda okwanirwa igintu gya kabere omukwani omonene akuru kwanga Joshua the high priest na boigo na Zerubbabel nere ngukwane wabuno mugavana abubado nigo bale babire bono igintu kindi okwane rugane elinga emiremo ya Yesu abuna omukwani omonene na boigo buno mugavana omonene kingly governor aina aramangana okwanirwa na kero kinda abantu bachikotebango kubwata no ukoro igogore etobauti no kuya na ne bado igo na she 2 olive trees na igago tebanga ni gago tebo kubwata no ukoro no kubwata no kuya na kero kinda abantu bade batenga the fruits of the spirit and the gifts of the spirit ebine bintu byonse bikubwata niwa ashingincho yoko ligereria manganaya kurinde omoriki relation yerago tebanga kero kinde igakoligereria ngabana barayi babire ba Yuda yomo Yoshua yoro mukwani omonene na Zerubbabel unatikire kogotebia uyoro mugava no monene chinsheme echo nonyo relation yeria yaera Hagai ni gateba onganyeshaga kulira komotebi ngomocholire elinde anyare koba omukwani oye gosi omwakwa magutoya anara mangana agukwanirwa ashensheme yo na ashugukulira nyuma yokoro kianga mwanya bantu onde bwenshi abonsi go bako mweka gochya sinya sae linde batwara chinguro abantu igo bagoche batebanga bono wika egintu giatigeire nabantu tochikwengata na kwangama igo nigo ngo kuiramba kigitabu ya Zakaria yo ishano na ibere ne rongo chigokolera elinde oyeligereri bunego teba gochakireke bungo ekemo wika ekebungo kya gatano igego tebanga so mwako kane bwoko gamba kumuruti dario wika na igolinga nalio monene ligacha Zechariah she asheri tukolia kana nduyo motinyo kianda the 4th day of the 9th month tura tevenga in September 4th iga Chislev ekero abantu batumetwe Zerava Shereza na boigo Rejem Malek na abantu baye guchia shenyomba ya Nyashai elinde bachiko koragintuki bachiko saba to pray before the Lord bachiko saba ashobo shibo manene elinde babolie abakwani barenga shenyomba yo manene bwimeganda bakobolia should I weep in the 50th month and the fast as I have done for so many years ababolie nga ninya areko bankolera so mutinyo gatano na ino omaite bakobolinga nanda so mutinyo gatano na ndengo chinde ko kunyara kobangulira naboigo nganse kwengata buna nakolire ashe myaka mingi kero gende kero gotirimba kagojinse kya gatano nalimo agochimate byamana gote byanga ashe amangana yo when you fasted at a month in the 5th and 7th months during those 70 years, did you really fast for me? Yashana kumuboli yaringi gwachande girishana ametuka yonzi bikwale kwengata ekene kaganda kubulia ninche kwale kwengatira antara odanganya sawo tunjo kirega elindo mana kubulia nga ekiagatana na kabere kero kwale kulia ekero kwale kunywa. Do you not eat and drink for yourselves? Dali kwale kulia na kunywa ashayo monene amonyene
then should you not have obeyed the words which the Lord proclaimed through the former prophets when Jerusalem and the cities around it were inhabited and prosperous, and the south and the lowland were inhabited? Wana managochi gukora she ekebungo gya gatano na gatatu amarago tebya abantu b'Isiraeli ngatigango tebye elio lingana lyo monene likamojera Zekaria aliko tebanga ayana aro monene bw'imiganda goteba bono wikachi kolete bina bya bulungi na bwiga orokia mabera na orokie amabibi elinde kero yomo orokie amayaguchi asuyo mwabo arorero yo mwaba amabibi na kumwabira kero yomo uchi asuyo mwabo ikine gya gatano na kabiri elinde gotirimbo kamba kege komi omana koruoro ikine gya gatano na gatatu na kianda ege komi omana godenga do not oppress the widow or the fatherless abantu mbarora baburoka abande kero kindi abanda batakanu abashiriru n'abanchani babo bagachandwa kigima elyo nyara ko badenga the alien and the poor abantu mbare the aliens abantu balia barwete enshe yabande abantu ba chire enshe yoboshwa ushikero kindi abantu baretanirwe enchira baguchandwa abataka kero kindi abantu mbare let none of you plan evil in his heart against his brother. Abantu babangita mabe ashaba mwabo bagotebo yoga kubuka uyikanya areko bankorona nere kando igo aso wingi uchiko some bitawe kyogo tirimbo koligereria mangana nyashaho kwanira ashaba aba Baisiraeli inki bakolete igo niga gotenga beyond fasting ekero kwangama yani ekero kware kwingata ekero kware kwerine ndagira igo kware gokora ashingincho yane gushina ashingincho tanto male kirenda gerete yo otego ngerete kwingata kigima ya igago tebanga ninchi kwale kwingatira boli itawe kyo kyale wasomwa consult on diet and foods kyo mungina wait page 189 ekego tebanga ekero nyashagwa akwire ni Zekaria ngana ne nale kuligia abantu abange so the people are summoned to learn from their past mistakes abantu nigo bagote bigwerinde baegere kurwa amamochabo abwa amatanga ya kabire abantu nigo the nyasha taliko gokera ekera abantu baye barashinchara negintu kendenga ekero bakwingata na wekanya soboshwa nyasha bangama na wekeje kigima nigo bakurigire nigo bakorokyanga inki babwenete okora so to fast in order to feel sorry for oneself is a waste of time and effort. Ekero okwengate linde kwerorera mabera ngakine ngati buri enchale na bayandia this is a waste of time na omori kyago teba wigita bwinga cancels on diet and foods ngenchire bwingate te yani enchire kwelina elinde na kwerorera mabera ngakina bone chanda fasting among other things okwengata 7 to binde no kworokia enchira yogo kwa ashe oboinche kogane eri elindo nyara ko batoko beko boinche bwitenshamo neri toikere abantu bo monene na ko bakwanira korengana no kogania wechingoro chiawo. The spirit of true fasting and prayer is the spirit which yields mind, heart and will to God. Omoika wokwangama omoika wokwengata nolia okorwa obaene kigima gochosinya shae elinde kwa bange elinde komonyora igo beyond fasting tegago tebanga bona enkwengato ekene no moneno kwengatira osho kwengata abantu bararenga nyare boli gakine omuntu oli ne shuje yamasabo iga kwengata kabere gatate chuma abafarisayo nabaga kolire bona kya okubulia emyaka yikwale kwengata ninje kwale kwengatira kero kinda abantu bagotebanga twara kolire nyashahe mpaka twatakaire nekene nyasako kolera mpaka wataka amangana ya kolire onzibinya sawo kora gose ogokora so engincho yabwa ayo wono eneli boli okwebolia na nchinkwebulia election ya lero ya goto tebyenga ntubwato boshemeria amangana ujumbe ne linga amangana ya koro kiwana yogo shemerianga tali mangana abantu mbajiche abange kima no tanako bishajitu to buno kangerete nyashaye nabe etutu yawo nabo igomana gotebanga onde bwenshura kuna abana banyashaye nonye bakoliri biba asabiru kwabera wikababerwe akero asabiri babirwe kero kuba kuna ayo wono wakunirenda lero ya nyashaye kero kindi kwana koro abantu banyashaye bagukunwa kwana korora abakoreri bo monene bagukunwa igoni go kunendo le shaye kero kindi kwana kubuganga no omushike
ekero tuwe gosoma gitabu keria vita kuu kia goteba nga Luther akamana gotebia umurendi oria ng'inse kubanyanga n'uburendi bwao ko ngatingucha igonda atigucha nonye gabwo enchirinde ndangari no enjiga kinda ko uburendi ashinga injunye sai na ero uburendi bwane igono gotebana abantu mbale tubugete tutameta makweli abantu mbale tubugete ng'ego tukubega jitutu irinde tunyare ko batubwetanga kurwa shobube Zakaria ni gabwate amaroro yogosemeria nyashai nguchale nabo igom asugucho kwaye ni garange kwabera na okwabera amangana yonsi tali asicinguru cye mwanya abantu kulena asicinguru chiko ruguru na nigo aetaneti okwengata waito aina ramangana tu asomire lesson yetu kulia lero na tiwe babirecha ni gamanyetalia ogokora na niga kujareta kogosera kera lituko ekene kwaya kolire tali ubuli mago tebane ekene lakini wachira sobusi bwenye sai wasabiro kwabera ine no bwato bwene nganya sao kwabere igago teba bono ngiranere nanche nimbairanere na ikwala komenta bantu batatu igam elinde tukole lesson yeri tukolia lero tigango ngirane nsemelia studio bin elinde 214491577 onye koro magania semeo ni go kubate yamo elinde nyale ko bango ko ali baga